Kami amsani lukurongno bot sanai lukurok bodikha pia lukurongni a bot baino laithangnai edisi songmariwo nain halhali asram bariwo chongmariwo batainai borom gonang Prashmit deborma lukurongni kebang bot manai MDC mankha pia MDC manmani yagulo nogo asugoi yakong bati bogoi asugoi tongnani ngailia yang kami amsayo berai lukurongni kami o tamo jungjalo klai tong salbrumno lukurongni bagai samong khlainani chaitagoi tongo nain halhali asram barini MDC Prashmit deborma goreng sawo kami amsayo visit khlainani thangai tongmani jorawono kamini lukurok lama haksal tui khogoi tongmani no nungma baino lukurokno kogriwi phayo MDC Prashmit deborma pia kogrimani no koknarekha lukurokni bukhani musungma rokno bebakno supungoi dikha MDC Prashmit deborma omahike lukurokno khasrangai rimabai paithago lukurok tamkok saka khanainaidi kok awai TV chini mangpliwo manungkan bukan kasangkaisi angbo kem tomon bukawo aneren borok tu manuya yang gele tongga tiga se kok kure abang sesta khainai sintek sikai motu no sintek toni kai kholop toni kai tu susia phano je kamnane borok o tengeni phon tlang thangma khata abon te sau ta sa abo te sau mo kai ba ya sama pari me kai yang si jong thangba te su no wa lai na sin lang mani sin jai ko roi ak se ka khong na kai ta gari le ban ne ka ba ang je kai sala ବ୍ୟବস্থা khai do không là dùng cái bạc không là dùng gì áp tiếng năng xin mà tổng gò với bờ rong băng ăn nó cả sang ra xin là dùng cô lộc là giá thì không có là dùng sabay kotor je khaimani abu kam khane boro khatong tarawa tui rok khop tangmani aso kosto ko kai 10-15 din iko mas kaisa nung khata inge iko sa song doi maya khai borong no iko chuno tui di pheka chung tau tui mang kha sa no chung aso hambai dota sa no chung khurombo chuno tui di mambai Bosar. Sosmi sincha Nang mo paran mong tama? sukia bari Agiro ko timan thogya. Ke norok bono sawai norok timan khata tabo. Bai ke male khaba bai. ang tui khop khayo ngwa o ha chamni tui to tui o kisa kalayo aro ni no chung tui khogoi ma to ta agola phaja pungna se gon ta kaisa rok nango aro ni khogoi chung difil phai ga hanga sar chuno no kha tui khop khai mani ta hanga sar chuno ka hanga sar gari thama chete hete be khaya knoi chuno sar songo no baron tui khop cha hanga ngor ni o muti holong torani hacha ngor ni aron tui khogo cha hanga o ngano chuno tanga saya sa hi so nga bisin sano chung lo buri boron no ko tangna chung pati ke sano sanai eta thon sar chuno no goi tabu ngo khaya ka noi chuno tui ri pheka ta chung tui aso dawn tongo Apro malai norok kok di man tini nok timan khata. tini tui ma khata sar ko gi thamam ba Tap ka mungsa nong problem rok samasar phali atna. ta probe samasa ro phali anga tau khai chin sar ko chuno tabu uro tengi kaisa ngo khai na ko sari ga to apro ke te ka ham na ja tabu hamchu ko chung kun problem ko ka tau khai